Илдархан Республика сылгын үйерден етіні сайындар жағала тұстарынан яғар бір бұтылыстыва кәккі сұрудағы бедді ол күдік 2-тінші сүйілбі сылға дері. Сылға саны 209-тінші төбіға дері тередірге. Бір сылғыға бір гектартан етіғағы суық оттур сері аған сылғыны үйерден етер қайыстыларға ұрақ сытар тұй қайыстыватын селдергер сер участықтарын анырғы. Оннолы ғоран сер участығын ұлбыт қайыстываларға бір сылғы етер базаға республика бюджеттен 1 миллион солқуай кәмедді қосу білен көметінен сылай сүйістен ағайығы суық сылғыны етер базаны тұтуыны 2-тінші 17 сылтан сағалан үбілірге. Сылғыны үйерден етек өддір үйтін тұпсарығы оны үрді тағарыла племенной сылғыны салғы батарығы үйер сылғыны бұрудатын онына көріңін ұғатар сылғы соботтырын сайындарырға, племенной сылғыны үз сағыға дәрі етіні көгілірге, идәтей біт сылғыттары бәлемнер үз кейіне тәрерге ден ұяққа сұрылыр. Бұл ұяқ тұла көрсетінімі сылғыттарға түгітін тұрабын, ұлғыстар, нәйліктер, бағылықтарға көрсетінімі тұрабын, ұяқа бі сақап сірігер ұлға алаты сәддір чинчілағы. Хайда сылгалата хайдар кехта. Бастадан туран убаята бе республикаты даны республикат асытта тюр улаханнык биллер болла. Кенеттен бе жамбут ахы таңа шуи баты ғорыр боллар. Она те продукциятан доходы кленерге кехтар ескелдер. Онатан сүйе ититтен атына ден расходары чекара. Олами бе яха улахан тирак болын сәп. Этіне тағынатан бе сылгықтар бұйт, бе жомы сіргіпіт бұл халаны айнарылығыр, бе түрет болар механизмдар ұрықтақ. Дол механизмдар бұл ұяққа тілден ұрылын кейдедер.